Ba biban ida-ne'e, permite ha'u atu ne'e nomeasaun ba kategoria feto artista favoritu 2015, 2024, mak hanesan. Nomeasaun kategoria artista feto favoritu tinan 2015 to'o tinan 2024. Jessie, Elia Marques, Tere Alisa, Ofelia Tavares, Dalia, Di'ak, sira-na'in lima ne'e mesak furak de'it. Loos ka lae? Maibé hakarak ka lakohi ida de'it tenke ser ita bolu. Ne'e mak maun Seu hatene agora. Ha'u la hatene. Ita la hatene. Ita la hatene, ita hotu la hatene. Loos ka lae? Rezultadu iha envelope. Female artist 2018, 2024, Nuno Jessie Lopes. Parabéns, Jessie Lopes! Oh my God, Jessie Lopes, parabéns! Congratulations, Jessie Lopes. Pemenang nai sai hanesan female artist. Favorite female artist 2015 to 2024. Parabéns, Jessie Lopes. Masih ada kata tanpa Jessie Lopes. Oh my gosh. Jessie, halo favór bele foti Jessie nia trofi. Tinan ne'e Jessie nakonu ho bensaun. Depois de gradua, agora sai tan vensedór, depois de sai mamá. Ita hotu bá sai mamá kaza liután ba Jessie Lopes. Ya, Jessie bele foti trofi. Karau dikur. Ya, karau dikur no mós osan, simbolikamente dolares 1000, husi Apau Kalaran Di'ak, trofi husi Raul Lemos no mós Krisdayanti. Halo favór, karik ita bele ajuda, bele ajuda. Oke, foti ida. Ne'e todan loos, 6 kilograma, kilometru. 6 kilometru. Lisensa, ha'u la'o buka. Atu persona husi Jessie nia kotuk de'it. Oke. Ka Jessie nia katuas iha ne'e karik, Ivan Desa. Mai ne'e, la'ós ne'e fatin ne'e. Ha'u tenke ninin ne'ebá, Ivan, mai ne'e no. Mai simu Jessie nia karau dikur, Ivan tenke kuidadu. Atu nune'e karik rai manas bele tama iha ko'a-ko'an ne'e. Subar anti ya. Hodi hakerek múzika. Parabéns, masih terima kasih ba Ivan Desa. Oke. Por favór, bele hato'o liafuan ka. Di'ak, uluk nanain, iha ne'e Jessie la espera, tanba mesak artista sira ne'ebé maka seniora de'it, ne'ebé maka Jessie labele atu hato'o how much I love you guys. Em primeiro lugar, hakarak atu hato'o agradesimentu ba Aman Maromak, ne'ebé maka haraik kona dom sira-ne'e ba Jessie. Agradesimentu tomak ba iha Jessie nia papá mamá, ba pai Zé, mãe Celina, ba pai Ivo, mãe Bina, ba família boot Ermera Inaru, ba família boot Baucau Masi, no mós ba iha família tomak, ba kolegas artista sira hotu. Ha'u-nia agradesimentu tebetebes ba iha komisaun organizadora Tilma, agradesimentu ba iha sponsorship sira, señór Raul Lemos, no mós Apá Okalaran Di'ak, no mós ba iha patrosinadór sira seluk, Delos no sira seluk tan, agradesimentu tebetebes Alma Amor. Thank you so much. Ba iha ECC, Akustik, Raila, ba iha UNTL, a Fakuldade de Medisina i Siénsia de Saúde, no ha'u rasik iha ne'ebá, no ba família sira hotu, ba kolega sira hotu, no mós ba ha'u-nia parseiru doben Ivan de Sá, no mós ha'u-nia, ami-nia oan baby Jayvan. This is for you. Obrigada barak. Ita basa liman maka'as ba Jessie Lopez. Nu'udar manán-na'in ba kategoria Favorite Female Artist 2015 to 2024. Oh, Luzelinda, oinsá wainhira ita rona iha ne'ebá, kraik, depois tanba iha nomeasaun ida, temi ita-nia naran, Ventura Maia and Deuselinda. Amen. So, tinan oin bele tama ba kategoria MC favorita feto no mane, keta, keta, keta. Loos duni. Ne'ebé dala ida tan, parabéns ba sira ne'ebé mak rona rezultadu. Parabéns mós ba sira ne'ebé tama ba iha nomeasaun. Ne'e furak tebetebes, pasu ne'ebé boot tebetebes. Dala ida iha ne'ebá Mami Enia, halo. Kontente nafatin loos ka lae? Iha Mana Tere, kontente nafatin, cool. Ya, iha Ofélia ne'ebé mak daudaun estuda hela iha Indonézia, iha rai-liur ne'ebá, ninia katuas mai ne'e, Pian, simu realidade katak tinan ida-ne'e lae, bele tama ona ba nomeasaun. Agradese ba buat hotu. Di'ak, ha'u hanoin tanba ohin ami ko'alia barak ona, ita mós asiste hamutuk nia kategoria lubuk hira, sei tama ba performance, ita sei simu hamutuk Izu Pereira. Iha ne'e normalmente, maun Izu Pereira koñesidu hanesan Iwan Fals Timor-Leste. Tanba ne'e ninia vogal ida ne'ebé ke imi hatene duni. Terima kasih, terima kasih tanba Izu Pereira. Cek, cek. Bondia ba ita hotu. Di'ak, agradese wa'in ba espasu i parabéns ba Alma Mor. Pasu boot ne'ebé roman foun. Durante oras ida, tuur iha ó-nia sorin, hakuak leten ó liman, fuan tuku-tuku. Lakohi ó la dook husi ha'u, lakohi ó la dook husi ha'u. Hamnasa fuan ó husik mai ha'u, haree ó pasu hakat la'o ba oin. Ó ain hakat ba bebé, lakohi ó bá, lakohi ó la bá, lakohi ó bá, lakohi ó la bá. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Durante oras ida, duni iha ó-nia sorin. Hako'ak metin ó liman, fuan dukur-dukur. Lakohi ó la dook husi ha'u. Lakohi ó la dook husi ha'u. Hamnasa furan, ó husik mai ha'u. Haree ó pasu hakarak la'o ba oin. Ó ain hakat toba bebé. Lakohi ó bá, lakohi ó la dook. Lakohi ó bá, lakohi ó la dook. Bele kanta hamutuk. Ne'e tanba kantór barak demais, esperando. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Maka fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila ona mai amor, ha'u iha ne'e saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Fila mai ona, kura ha'u-nia saudade. Obrigadu. Nonton kali. YouTube, YouTube channel. Konfirma informasaun ne'ebé ita transfere osan ba, nini konfirma, hatama OTP code ne'ebé tama iha SMS, númeru telemóvel ne'ebé ita uza ba internet ou mobile banking nian, transferénsia ho susesu. Live, live. Automatikamente ba laran iha konta. Montante efetivu. Tanba Entaun, be, hubungan ita ba rede sosiál. Ya, ya, Pak. Ami Martins. Sin, ami mai ne'e atu rejista orden permanente. Oinsá nia rekizitu sira? Fotokópia, DI ou eleitorál, fotokópia, ou pasaporte, fotokópia, fotokópia ou parlamentar akadémika, no resibu kliente komunitáriu. Sira hira karik? Buka ba orden permanente mak konta ho objetivu gratuita, no konta terseiru dolar ida kada tranzasaun. Estranjeiru. Obrigadu, Pak. Ha'u Oka Laran Nian, hakarak suporta Timor-Leste Music Awards. Ho nune'e ha'u enkoraja timoroan hotu atu hadomi ita-nia múzika. Mai ita hadomi no haburas múzika Timor ba mundu. Maluk sira, ita akompaña iha live streaming Timor Post. Boa noite. Kata múzika Timor puru, Timor duni, depois múzika ida mak legend mós, ema hotu hatene. Ema hotu hatene múzika ohin? Hatene ka lae? Sin, ita kan hotu hatene, maibé ohin balu mak la'o ki'ik, sira kanta fuan de'it. Múzika Timor sempre fuan. Maibé dala ruma sira kole tuan atu kanta salia, kanta fuan kapás ita. Bom, gente, mós kapás, ohin kalan? Sin, kapás, sempre kapás. Ya, maibé, ita fó tempu lai ba tan sira fali deskontrasaun ba ekipamentu sira-ne'e. Tuir fila fali mai, sei asiste hamutuk kategoria, Female artist. Husi 1975 to'o 1994. Tanba ne'e família sira ne'ebé daudaun asiste husi uma, traballu iha fuan ba, kuandu ema ne'ebé mak mai iha ne'e nafatin suporta ema hotu-hotu, tanba ita tenke fans duni, tenke malu bem suporta. Kuandu la iha supporter, la iha ema ne'ebé prontu atu suporta ita, entaun mai zero, maksudnya la iha, la iha prontu. Entaun, ha'u ohin ba oin, prefere ba artista sira hotu. Masalah itu udah artista di sini, tenke kaer an, latihan kaer motor di ita, la'ós kaer bele tenke, mas kuandu di. Atau kan di event hanesan ne'e, ya, fasil atu ganha ema motor di segala. Nah, hanesan ha'u mós, dala ruma, kuandu sira ita atu presi diskur, ha'u haree mós, kemudian pas filma ona, ita haree kantor mate lebih tarde. Lah, dia hal yang saya ingat. Iya, betul lah. Jadi, kayak, informasaun husi ekipa katak live streaming ida-ne'e, entaun ba asiste mós dari maluk timoroan sira iha Koreia, Austrália, Portugal, Filipina, Indonézia, no mós iha UK. Kumprimentu ba ita hotu. Oke, di'ak. No mós tuirmai ita tama kedas ba anúnsiu. Kategoria Female Artist, total 1,975 to 1,194. Deskulpa, ha'u tenke pakai agora. Ya. Oh. 1.199 to'o 1.194. Ami konvida Marvin Crimson. Ai, ha'u sorte atu monu tiha mane nia karita metin uitoan ba. Kalan di'ak ba ita hotu ne'e, boa noite. Oh, boa noite, boa noite ba ita hotu. Ha'u sente hanesan fuan tuku-tuku tanba ha'u merasa hanesan, ha'u sente, ya, ha'u sente iha mane ida ne'ebé nia hanoin sorin karik ha'u metin, mas ha'u hasil ha'u to'o ne'ebá ha'u atu monu. Tanba karik ha'u la metin ne'e, tanba sá Crimson, oinsá, ó mak beda Crimson. Ha'u liman ada dulu. Tanba hamriik iha, bele dehan artista hotu iha Timor laran tomak ne'e, husi artista lejendáriu sira, to'o artista foun-sa'e sira. Orgullu tebes, ha'u apresia tebes ba Alma Mor, no mós ekipa tomak husi Timor ne'e, tanba bele organiza programa hanesan ne'e. Hodi fó apresiasaun no onra ba artista hotu. Entaun mai ita hotu basa liman lai. Entaun, oinsá, ha'u hanoin Crimson hatete uitoan lai. Foin lalais nia halo nia konsertu iha Austrália. Ya, no ita hotu hatene timoroan sira no liuliu feto-oan sira-ne'e. Hanesan kuriozu hakarak haree Crimson ne'e, mak sé Crimson ne'e, nia hanesan hasoru langsung bonitu ka lae, mas hasoru langsung bonitu ka lae. Bonitu. Ya, entaun bele ko'alia uitoan oinsá halo konsertu iha Austrália. Sentimentu. Sente orgullu tanba be timoroan ida bele halo tour iha Austrália, lori Timor nia naran. I apresia mós ba timoroan hotu ne'ebé mak iha Austrália, ne'ebé mak mai apoiu sein rezerva. So, Marvin, ha'u sente ida lalika dada naruk tan. Ai, loos, kere, ita tinggi, ai, loos, Marvin, gosta dada naruk. Ya. Ai, baibain hanesan ne'e, sakur kontente hanesan ne'e. Entaun, ha'u hanoin ita tenke lee duni ona, sé mak sai manán na'in ba nominasaun artista mane favoritu husi 1975 to'o 1994. Mak hanesan. Husi kategoria artista mane favoritu, tinan 1975 to'o tinan 1994. Toledo, Sérgio de Deus, Zico Ramelan, Di'ak, manán na'in maka. Karama lego maka. Parese tua hotu. Tanba ha'u hanoin. hanoin ha'u-nia buat tuku-tuku, no vamos tuku-tuku. Ya, kita sudah tutup. Ida, dua, tolu. Anito Matu. Oh my God. Congratulations, Vovó Anito Matos. Parabéns, Memi. Anito Matos ne'ebé mak menang, menang. Kurang palmata, parabéns. Legend, sempre legend duni. Manán-na'in ba iha kategoria Favorite Male Artist. Husi tinan 1975 to'o 1994. Ha'u sente ne'e opsaun difisil tebes ba iha públiku atu hili nomeadores na'in lima ne'e. Mesak artista lejendáriu de'it. Ok. Ha'u husu ema ruma bele ajuda ha'u kaer kredit. Ha'u agradese, sin. Ne'e ha'u-nia beiuan butuk boot, Jenny, thank you very much. Oops. Ne'e osan, kan sudah fala osan, aban ha'u la fó 100 dólar ba ó. Ok, dahuluk ha'u hakarak agradese ba, em princípio, ba Alma Amor, ba inisiativa ne'ebé mak furak para depois komesa daudaun apresia, konsidera, valoriza artista iha Timor-Leste desde há tempu to'o joven sira agora. Agradese ba komisaun organizadora, ba imi-nia servisu ne'ebé very professional, I love that. Imi hotu-hotu hatene Lena, ha'u lakohi ko'alia barak. Se ita hotu-hotu bele kanta, bele ka lae? Ya. Oh, Lena, loron ida, ó sei tanis, tuur hanoin liafuan ne'ebé ha'u hatete sai ba ó. Imi. Ha'u la temi tan ó-nia naran. Oh, I love you. Ha'u ko'alia uitoan kona-ba múzika. Múzika ne'e ha'u iha Bali iha 1991, kuandu akontesimentu 12 de novembro iha Dili, 19 de novembro, sira kaer, bapa kaer ami iha Bali, ha'u, saudozu Lasama, ami tama kadeia. Ha'u sai mai, ha'u halo múzika ne'e. Múzika ne'e istória ha'u-nia an rasik. Ha'u halo 91, kona-ba ema ne'ebé mak ha'u hadomi, ha'u iha kadeia laran, ha'u sai mai, pas ha'u mai, ha'u buka nia, nia halai tiha ba Austrália. Entaun, só ke nia naran la'ós Lena, sin. Iya, sin. Mas prontu, agradese. Ha'u-nia prémiu ne'e, maske ha'u mak simu, mas ha'u hakarak fahe ha'u-nia belun di'ak Tony Pereira. Tanba ami na'in-rua komesa ami-nia múzika, karreira múzika iha 79. Nia, ami na'in-rua komesa husi zero. Ha'u, Tony Pereira, la'o tuir banda múzika sira, ema baruk ona kanta, mak ami na'in-rua kanta. Ne'ebé ami na'in-rua la'o kleur, husi 79 to'o agora ami na'in-rua la'o nafatin hamutuk, ami na'in-rua belun di'ak. Nia moris iha 9 de agosto, ha'u moris iha 5 de agosto 1962. Ami na'in-rua beda tinan haat, ha'u boot liu tinan haat, sin. Oh, loron haat. Prontu. Ne'ebé ita na'in-rua tanba ita na'in-rua nia esforsu hanesan artista ne'ebé mak tuan kalu tan. Agradese ba ema hotu, thank you very much. Ida-ne'e aban lanu todan. Oke, dala ida ita terima kasih ba Anito Matos. Di'ak, ita ba iha kategoria tuirmai, kategoria Favorite Male Artist, husi 1995 to'o 2014, ne'ebé ke sei fó sai husi Izupi no Bepi. Bepi. Maun Izu, baibain sila sira agora la sira. Kalan di'ak ba ita hotu, kontente tebes ho Bepi no Izupi. Kontente tebes bele hasoru malu ne'e, artista ne'ebé mak husi jerasaun antigu to'o foun. Jerasaun foun sira até Mano Minta, ha'u. No ita haree didi'ak katak agora dezenvolvimentu múzika iha Timor, só iha era ke ita mós adapta ona dijitalizasaun, no mós era ke ita-nia artista foun barak komesa mai ho múzika ne'ebé modernu tebetebes, maibé ita la lakon mós ita-nia múzika sira ne'ebé hakerek relasiona ho tempu uluk nian, husi 1995 to'o 2014. Loos, loos. I ita kompara ho kotuk liu, ita iha kór múzika ne'ebé maka akordu seidauk barak. I agradese tebes Timor-Leste tempu ohin loron ne'e ita riku demais múzika ne'ebé mak ho jéneru ne'ebé. I bele ona glória Timor-Leste ba mundu. Asi ita ba ko'alia serius, ita tama diretamente ba lia nomeasaun, atua ne'e. Ya, nomeasaun husi kategoria artista mane favoritu. Tinan 1995 to'o tinan 2014, mak hanesan tuirmai. Nomeasaun husi kategoria artista mane favoritu, tinan 1995 to'o tinan 2014. Vidigal Pinto, Kiko Martins, Leo Muniz, Jerry Kiko, Oke, baiklah, sudah masuk lagi. Mana ini memang kita ini, tapi lagi artista mane favoritu, 1995 to 2014. And the winner is Jerry Revolta. Jerry Revolta. Sai manán-na'in ba Male Artist Favorito. Parese ohin, Anita Mata sai ba leten, Jerry sai ba ne'e mak hanesan. Sorte ne'e para malu sorte. Sin. Agora vou embora. Obrigadu, tem nessa cara, não? Agora, maybe he fala em Jerry ke osan, agora kilo ruma, agora 1000 tambah 1000, 2000. Entaun, parabéns ba Jerry Revolta, lebih senter Boa noite a todos. Priviléjiu ida hamriik iha ne'e, iha Timor-Leste Music Award 2024. You know, semana rua liubá ha'u lakon tiha ha'u-nia pai. Semana rua liubá ha'u-nia pai husu tiha ha'u-nia neen. So, ha'u ko'alia barak, troféu ne'e ha'u oferese ba ha'u-nia pai oras ne'e iha dala. Papá. Iha ne'e, por favor. Obrigadu mós ba ha'u-nia fans iha ne'e laran, mós mai liu. Lalu ha'u-nia respeitu ba artista lejendáriu sira. Ha'u la hatene tuis ne'ebé ha'u só bele apresia ba imi-nia votus, imi-nia votus de konfiansa ba ha'u, i bainhira ha'u hamriik iha ne'e. Obrigadu mós ba ha'u-nia feto, ha'u-nia feto na'in-lima, oras ne'e sira ne'e, ami na'in-neen, ha'u mane mesak de'it. Obrigadu. Tan ne'e to'o, obrigadu, guys. Ita hotu merese maka'as ba Jerry Revolta. Momentu berikut ini, tempu ba Jerry Revolta ba biban ne'e. Maluk ouvinte i telespetadór sira hotu, biban tuirmai ita sei anúnsiu manán-na'in ba kategoria Favorite Male Artist tinan 2015 to'o 2024. Ami konvida Titi Ribeiro no mós Lili Ribeiro. Ha'u Sweety, Bibi Made, Bibi Made. Ya. Kami Sandra, ouvintes, nota de Rádio Televizaun GMN. Prémiu mai dua, atu aprezenta prémiu ba ida artista tinan 25, to'o tinan 24, ita haree hamutuk, nominasaun. Artista mane favoritu. Tinan 2015 to'o tinan 2024. Tracy. Veronica. Arizona. Alex. Api Cerita. So, who is the lucky one? Prémiu ne'e sei entrega ba Helai. 2015, 2024. Parabéns, Crimson! Ya, trofi Kravikur ne'e, provide husi Raul, ya, mós Yanti. Osan cash. Oferese husi Apá Oga Larandia. Uluk nanain, glória ba Aman Maromak, ba grasa tomak ne'ebé mak fó ona mai ha'u, ba ha'u-nia família, ha'u-nia pai mãe, liuliu ha'u-nia alin sira, espesiál ba ha'u-nia alin matebian, Ruben Rodrigues Pereira. Ida-ne'e ha'u entrega, oferese espesiál ba Ruben. For my team in Australia, Mr. Mark Martins, if you're watching this, this is also for you. For Kenny and Donnie, thank you for always believing in me. Mr. Cam Noble, Jay Teja, for always helping me with some bangers. I appreciate you guys so much. Thank you, thank you, and thank you. Salam mós ba ha'u-nia maun sira, Wematan ida. I ba fans sira hotu ne'ebé mak vota ona mai ha'u. Ha'u só hakarak hatete de'it katak momentu ida agora daudaun ha'u hamriik iha ne'e, ha'u imajina tiha ona tinan rua liubá kotuk. Hamriik iha ema barak mai hodi simu ha'u ida-ne'e. Ha'u só hakarak hatete de'it katak buat ne'ebé mak ita haree, ita haree iha ne'e, no ita ko'alia sai, sei sai realidade. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Amen. Crimson. Konvida Crimson, Pipi Ribeiro, no mós Lili Ribeiro, sira halo telefone fatin. Ita sei iha kategoria hirak tan ne'ebé mak seidauk anúnsiu, be tuirmai ita sei hatene, manán mai ba kategoria Favorite Band Artist, husi tinan 1995 to'o tinan 2014. Ne'ebé ke sei hato'o husi Yongki Kawengian no mós Jessica Kawengian. Boa-noite ba ita hotu, artista ne'ebé artista Timor-Leste. Bapak Ibu, lalu makan. Asli artista Timor-Leste. Iya, orgullu, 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 tidak salah. Apa itu? Ya, di sini. Iya, ha'u atu sita selesaun Primeiru-Ministru nia fuan, nia múzika balu ne'ebé nia hakerek. Hanesan ne'e. Timoroan matenek, kleur iha funu, hatene terus. Iha ukun-an, hatene hadomi. Entaun, iha luta ida-ne'e, ita sura mós ho artista timoroan sira. Terus, tanba prestasaun ba artista sira, folin tebes. Mas, terima kasih. Boa-noite ba ita hotu. Liuliu ba artista senior, artista foin-sa'e. Kalian manusia-manusia hebat. Manusia-manusia luar biasa, manusia hebat di Timor-Leste. Parabéns. Obrigadu ba komisaun ne'ebé fó oportunidade tebes, boot tebes ba ami na'in-rua, ami na'in-rua Jessica Kawinian, ho ha'u, Yongki Kawinian, bele hamriik iha palku luar biasa ida-ne'e, bele ita hamutuk ita hasoru malu, hasoru malu ho ita. Yes. Papa tang yang hari ini kolega artis senior sira-ne'e. Ya, kalan ida-ne'e ami atu lee nominasaun kategoria ba nominasaun banda favoritu. Ko'alia kona-ba banda, ha'u hanoin hikas tinan barak liubá, ha'u iha 2008, ha'u hamutuk ho ha'u-nia papá, no Komisaun Juventude Arkidioseze Dili organiza kompetisaun múzika boot ida, ho naran Joven Superstar. Iha kompetisaun ne'e, iha kompetisaun solo, no mós kompetisaun banda múzika. Ya, liuhusi biban ida-ne'e, ha'u bele fó obrigadu ho honra, honra boot ba artista senior sira, ida ne'ebé mak uluk, ha'u telefone, kalan boot, suporta nafatin ba Festival Joven Superstar. Sai juri, sai nasihat ida ne'ebé mak sira voluntáriu. Ya. Entaun, ita to the point, ita asiste hamutuk nominasaun banda favoritu husi tinan 2095 to'o, deskulpa, 1994 to'o 2015. Nomeasaun husi kategoria banda favoritu, tinan 1995 to'o tinan 2014. Ana Jack. Gentas. AKI. Favór band, favór banda. Tinan 1994, 1994 to'o 2014. Bolu ba, ita sura hamutuk, ida, rua, tolu. Untuk terima kasih Ana Band. Husi 1995 to'o 2014. Konvida Yongki Kawinian, Jessica Kawinian. Silakan perhatian. Parabéns, Ana Band. Berikut mostra trofi, husi Role Mas, Mas, Osan Kes, husi Apá Oka, Laran Di'ak. Ya, Boa noite. Seidauk dukur. Uluk nanain, husi AHRD hakarak hato'o obrigadu barak ba ami Maromak, ba ami família hotu, no mós ba kolega sira hotu. Ho imi-nia apoiu maka ohin loron ami bele hetan ida-ne'e. Obrigadu barak. Iya, kalau sebelum nampaknya tama nomeasaun la konsege sai vensedór, dan artista tapi tidak triste. Tapi itu sih yang oportunidade demais, ya.